una vez más en Slime Rancher. Continuar. Cosas significan no te guardan todo esto. Nunca le des la espalda a un pollo. Es cierto, porque se van a volar. Y el día de hoy vamos a intentar abrir una puerta. Pues primero a intentar reventar a la slime gigante rosa. Luego conseguir la llave. Luego abrir la puerta. Luego encontrar un pasadizo secreto. Cargando. ¡Ay, qué kawaii! ¡Qué kawaii! Y también busco el canal de Juan Germán. Búscalo. Ok, vamos, que cargue, ¡ay, qué bonito! ¡Qué bonito! Ay, por Dios, demasiado kawaii para mí. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No dije nada. No, yo sé que no dijiste nada. ¿Pero qué pasó? ¿Qué pasó? Oh, bueno. Ah, música, qué chido. Pásame el papel. Y empezó. ¿Qué? Horrible enfermedad que demonios. ¡Ay, qué kawaii! ¡Qué kawaii! No va. Todos en comentarios. Hashtag SlimeKawaii. Lo voy a sacar. ¡No! Le quería sacar un pantallazo. A este. Ah, no lo puedo mover. Rayos. ¿A qué? ¿Dónde estoy? Que me he perdido. Gallina. A ver qué pasa si la vienen para allá. Oh, sí. Ok. No manches. ¡Uy! ¡Qué chido estar aquí! Ya me imagino eso en la vida que fuera en la vida. ¡Inge tu manches!
No entres así. No me asustaste, pero tampoco entres así. ¿Por qué? ¡Ay! Oh no. ¿Malvados? Sí, son malvados. ¡Ay, no! Ay, ay, ay. ¡Vete ya! ¡Ah! ¡Ya me voy! ¡Ayuda! Ah, eso lo hablé más tarde. ¡Plot! Ah, ¿por qué se me traba tanto? ¡No! ¡Se comió el plot! A ver aquí. ¡Hala! ¡Más lugares! Yes. Ustedes pónganse a disfrutar con sus amiguitos. ¡Oh, qué pez! ¿A dónde me lleva? ¿El ranchito? Ah, me lleva a mi rancho. Ah, bueno. Se ve un portal. Un portal. Y también muy raro. Sí, pero también estuvo muy raro. ¡Ah, piscina de pelotas! Ninguno se escapa de aquí. Perfecto. Ese portal me da nervios. Nada. ¡Ah, sí! ¡Las zanahorias! ¡Zanahorias! ¡Asco, que sigo enfermo! Horrible. ¡Ingazo, cómo me ven! ¡Me ven! Ay, así porque se ponen enojados. ¿Están enojados? ¿Están enojados? Yo no me acerco ahí, no me acerco. Están enojados. Porque tienen hambre. Obvio. Pues sí, es obvio. ¡Ah, qué cool! ¡Es un cantante! ¡Hash! ¡I like Plort! Órale. ¡Bien chido! Faltan todavía Plorts aquí. O sea, eso quiere decir que hay más tipos de slime. Tierra nutente, no manches. No diré ninguna grosería. Porque si no me pueden banear. ¿Qué cosa? Genial. Me pueden quitar la cuenta. Y hacer que mi canal desaparezca. No queremos eso. Yo no quiero eso. Porque perdería mis subs, que son los dos. El sonidito que hicieron. Es muy divertido. Y también muy adorable. Ay, sí. Demasiado adorable. Perfecto, Plorts. Eso no es un... Pues obvio que este sí es un Plort. De modo que fuera una basurita. Los slimes cagan Plorts. Es obvio. Todos los jugadores de Slime Rancher lo saben. Espero. ¡Ahora sí!
Pues hay algo. ¡Ay, me da miedo esa cara, Kurkel! ¡Llave! Ay, ¡El libro adorable! ¡Ey! Ustedes se vienen conmigo. para hacer que sí. Gallina. Así se llaman. ¿Saben qué pasa? Si una slime se tira al agua, esto pasa. Perdóname. No. Se mueren. Perdóname, slime. ¡Hala! Es un mapa. Sí, cierto, un mapa. A ver, ¿dónde está mi rancho? ¿Dónde está el rancho? Ah, está aquí. Ahí. Sí, aquí está el rancho porque aquí son los árboles y aquí están los muelles. Ok. Y aquí está el laboratorio y aquí están las cuevas y aquí hay unas islas que llevan hasta acá, más otras islas más que llevan por acá, por acullá, para macuyá, para chacuyá, por chapadá y así. Bien. Toma tu piedra al agua. ¡Pues la lancé! Yo estoy recolectando todos los platos. Y slimes. A ver. ¡Fum! ¡Ah! Perdón. ¡Ah, tu vida! ¡Ah! Ya. Oye, te digo una cosa. ¿Qué? Tenemos slimes negros Ya. que van como que cambiando de color. Y esos son malos. Si apenas estamos empezando el juego, nena. Si apenas lo vamos iniciando. ¡Diablos! Jesús, es negro luminoso. Ah, sí. ¡No! ¡Bueno! ¡Estoy grabando! Estoy grabando. Pues graba. Ok. Graba. Ok, pues sigo grabando. ¡Ay! Y pues. Toma ya, ¿cuántos? Son miles de flores. No, no lo son. A ver si algo. Ay, no. Demoler parcela o quitar cosecha en él. No lo quito ni por $1.000.000. Está enojado, ¿eh? Uy, perdón, no es mi culpa que estén enojados conmigo por no alimentarlos. Perdónenme. Uy. Cállate que a ti te parecen adorables. Bueno, sí, adorables pero un poquito molestos.
acabando de decir. Si ya estoy casi lleno. Ya sé, pero es muy una buena frase. Sí. Yo Espera, no es no, ese no lo puedo llevar. ya sé, pero ten cuidado. Porque Perfecto, Plorts. Ah, más Plorts. Eso es un logo. Un logo. ¿En serio? Sí, piscina de pelotas. ¿Puedo salir? Yo tampoco. Pero en serio tienes 8.000 caras. 8.000. Slimes. Sí, tienes un montón, por eso digo 8.000. Perfecto, 400. ¡Hala! Cool. A ver si ya están las zanahorias. Sí, todavía no están. Ah, no, ya están. Estoy grabando. Hola. Hola. Está muriéndose. Tengan medicina. Pero, ¡Ay, no manches! Ahora sí necesito levelear las paredes. Urgentemente. debería. Ah, cuidadito, que yo soy el que te alimenta, ¿eh? Sí. Levelear. Serás, pero bien. Serás, pero bien. ¿Qué serás, pero bien, burra? No eres más burra porque ya no se puede, ¿sabes? Ah, qué pepse con ese. Ah, creo que voy a ponerle mucho con toda la comida que tengo. Tú te vas para adentro. Ay, bonito que yo. Sí, eso es adorable. Y dejarlo, hostia. Bien, tú puedes seguir viendo el juego en la tele. Sí, ok. Ay, por Dios, ay, por Dios, ay, por Dios. Necesito mucha comida, necesito mucha maldita comida. Enano. ¿Por qué enano? ¿Qué importa si estoy enano? No, pues ya sé, pero ¿por qué me dices enano? Jesús, ¿Cuál? ¿qué jatas? Ah, sí, tú estás más enano. No, Ah, bueno, eso es cierto. Pero estoy grabando. Recuerda. Ah, bueno. Pues acuérdate, por Dios. Y Jesús. Ahora sí. Rayos, tuve que sacar slimes por montones. ¡No jugó! Oye, ahí sí se salen. Ahí sí se salen. ¡Es una jaula provisional! ¡Cállate nomás! No, pero ahí ¿Qué es una jaula provisional? Dije provisional, o sea, no se quedarán ahí por todo el juego. no me dañes. Te puedo regañar si yo quiero. No, porque ni eres adulto. ¿Pero qué? ¿Soy mayor que tú, ¿Cómo la ves? Uy, Soy bien mayor. Tengo 11 años y tú apenas 8.
pero yo llegaré antes a los 15. Mira cómo la ves. ¿Cómo la ves, ¿Cómo la ves desde ahí? No, más bien yo solo llegarán a los 11. También a los 15, pueden a contar. ¡A la bestia! ¡Salí volando! ¡Órale! ¿Sí que te voy a dar la piscina, No sé si. Bien, creo que ya no hay más plorts aquí. Ahora sí, Meterlos. ¿los flores? Estaré pero bien. Bien. Y hace todos los procesos. Miren, idiota. Sí, yo te mato al gato. Nadie vio eso. Nadie. No manches. Me quedé vacío. Aquí no, porque no los alimenté ninguno aquí. Aquí no va a haber plorts porque aquí no alimenté ninguno. ¡Los ¡cállate! Bien, ya están todos. Espérame. Bien, ahora sí a poner algo bueno. Recolector de plort. Caja de música. No, ¿para qué? Perfecto. ¡Estoy a casa! Soy bien malo, Sí, ¿verdad? sí. Ah, no manches. Ah, no manches, igual bien gacho. Ve. Ah, qué pedo. La vaina. ¡Ah! ¡Qué pipos! ¿Por qué me golpea, güey? Si quieres me echo auto, ¿verdad? No. Me echaré auto, ya verás. Bueno, ya moví mi cara. O bueno, ya muevo mi trasero. ¡Habla! ¡Habla! ¡Ah! ¿Qué? Yo no tranquila viendo de aquí. Ok. ¿Qué vamos a comer? ¿Qué vamos a comer hoy? Ah, pues wow. Ah, qué asco el de muro. Qué asco de muro. Ah, tengo el portal todavía. Voy a recoger más de estos. ¿Qué cosa?
para los... Como 1000 monedas. ¿Qué hiciste con no sé cuántos? 800 no sé qué, ahora tienes... Usar plorts y comprar una Una que... ¡Ah, espérate! ¡No manches, se lo comió! No me sirven de nada los pollos estos. Ah, no me sé si se lo comió. Yo ya no agarré más slime rosas. Ahora vas a ganar... ¡Ah, este! ¡Ah! No tengo espacio, pues ya cállate. ¡Ay, ese que es arriba! Pues dejar de sacar los números. ¡Ay, unos gatito! No puedo mantenerlos. Que acabo de... No sé. ¿Un destello? Sí. ¡Ah! ¡Me pegan! ¡Me pegan estos! ¡Plorts! ¡Ey! ¡Se destruyen con agua! Todos los slimes se destruyen con agua. Calma, pequeñito. Calma. Ya están a salvo. Mientras yo esté aquí, van a estar a salvo. ¡Ah! ¡Ah! ¿Dónde está lo...? ¡Au! Me pegó. ¡Ah, pues! ¿Ya? Voy la tabla. Sí, das mucha lata. Demasiada lata, ¿eh? Tampoco es para no esconder. Sí, pues. De 18 plorts rosas. Oh, rayos. ¿Qué pasa? No tengo un solo plort de gato. Ni uno solo. No. ¿Pero qué? Porque eso es más dinero. Mira. Pues ahí puedes poner unos poquitos. Ya están enojados porque tienen hambre. Adorable. Ya ven. ¿Qué pasa? ¡Bye! Number one.
Ay, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Ya volví, nomás. Ay, nomás. Púdete. Los cultivos los pondré de este lado. Y los... Miren, desde Ash. Sí, pues, sí, pues. ¿Tiene algún plot? No, no sé si... ¡Voy por los gatos! Ahora sí puedo para tenerlos. Porque solo tenía una jaula con muros altos. Uy. Por eso no podía. Me gusta mucho este juego. Tan chido. Ahora por slime en gatos. Oh, slime a ti gatos. Me gustan los slime en gatos. Porque son gatitos. Pues obvio, ¿por qué más? Yo soy el super gato. No, hombre. No, mira. ¡Ah! ¡Au, au, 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 au! ¡Me está partiendo la cara! ¡Ayuda! Agámalo. Yo estoy buscando slime en gatos. Ah, bueno, también agarro flores. Sí, pues. ¡Ah, qué zarra! No tengo espacio para los comida. Ah, pero sí para los horarios. Escuché algo raro. No, nada. Tengo una llave. A ver qué... Rayos. Huye. ¡Ah, caray! ¿Qué es esto? Para usar una llave slime. ¡Ay, qué voy! Oh, ¿Qué es esto? ¡Hala! ¡Por la puerta! ¡Hala! ¡Cantera índigo! ¡Hala, qué cool! qué genial. Está bien cool esta cosa. ¿Tú por qué me pegas? Yo te quiero llevar un santuario slime. No, mentira, es un rancho. ¡Jaja! Te caché.
También te tengo aquí. Oh, slime. ¡Slime malo! ¡Hay slimes malos! ¡También hay mucho slime malo! ¡Tú te vienes conmigo! ¡No! Espero que no se lo haya llevado. ¡Hola! ¡Slime lava! ¡No manches! ¡No tengo espacio! No, es que no se puede ir ese slime. No, ya sé, pero... Ah, qué asco. Cosa... Ornamento, no sé qué cosas. ¡Hala! Remolacha corazón. ¡Hala! Interesante. ¡Qué chido esta parte! ¿Qué? ¡Hala! ¡Otra cueva! Espérate. ¡Hala! ¡Otro gigante! A ver, dieta abeja. ¡Qué gacho! Solo vegetales, no manches. ¡Qué gachos! A ver aquí, ¿qué? ¿Para acá? Slimes. Espérate. No sabemos qué son. ¿Qué slimes son? ¡Ah! ¡Radiación! ¡Ah, no manches! Oh, ya la vas a tener. ¡Ah, pero! ¡Qué genial! Oh, ¡Oh, pero qué cool! ¡Ah, me lleva la radiación! ¡No! Ya tengo 8. Con eso es suficiente. ¿Qué es esto? ¡Hala! ¡Y slimes de agua! ¡Ah! ¡Qué kawaii! Pero ya me tengo que ir. ¡Adiósito! bien rápido y déjalos. Eso quiero hacer, pero ¿dónde está la cueva? Aquí está. Sí, aquí está la cueva, es la cueva correcta. Puedes ir a... Iré caminando para no gastar la energía que se me vaya acumulando y de repente... Madre. Pues ya conseguiste slimes radioactivos, ahora puedes armar unos slimes de agua después. ¡Ah, no manches! ¡Estoy consiguiendo todo! ¡No manches! Y tan rápido. Apenas el segundo capítulo. Digo, segundo episodio de Slime Rancher. O tú estás adelantado. Voy adelantado que flipas. No, no, Cállate. ¿Por qué en serio ella? Ah, no. Hasta el capítulo no sé qué. Ah, no. Oh, no. Y tú hasta el segundo capítulo. No, tú eres mucho más que yo. Más cool. Escuché el sonido, la música de Slime radioactivos. ¿Cómo era? ¿Cómo era? Espérate. Bien, ahora ir a la casa Slime. Órale. Tuvo que reiniciar el juego. ¿Qué? El Slime Rancher. No sé. Para poder grabar desde el principio. Oye, te falta uno. Ah. Así no. Muros altos, sí. Perfecto. Ah, no más. ¡Flor de slime diamante! ¡Ah! ¡Ah, diablos! No manches. ¡Ah, me está empezando a doler cuando me muevo!
¡Está bien chido esto! ¡Ah, pero qué comen! ¿Qué comen los aliens radioactivos? Vegetal, perfecto. Dejaré unos dos aquí provisionalmente. Ok. Pero de ahí, ¿cómo podría llegar a...? Laboratorio. No, Los aliens radioactivos viven en todos lados. Ya sé. Cuidado con la radiación. Exacto. Le tuve que entrar. ¡Ah! ¿Y este qué? ¿Y este chavo qué? ¿Y ese niño qué? ¿Este chivato qué? ¡Hay fuga! ¡Repito! ¡Fuga! ¡Alerta roja! ¡Alerta roja! ¡Hay fuga! Tendré que poner el techo. ¡Alerta roja! Y no... ¡Repito! ¡Eso haré! 47. Oh, ¡Ah, no, yo voy! sí, ¿Qué perro es esta cosa? está bien. Acá tienes que recolectar Exacto. no, Sí, es solo que necesito más comida. Jardín 200, no manches. Se fliparon ahora. ¡Ah! Ah, no. Ah, no. Tú no te pones un flor de estos. ya tiene techo. No. Eso no tiene. Ah, no manches. No, no. Ahora sí le voy a poner techo. Red de aire, 400, no manches. Bien, tendré que sacar algunos. Sacaré 20. ¡No manches! Ah, bueno. Ah, no, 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 no. Rápido. Tengo que ir rápido. Pues ya piscina de pelotas. Ay, Ah, mamá, ¿qué pedo? Vende. Ah, tú. Voy a sacar más. Otros 15. Bien, perfecto. A ver si la logo. No, no pasaron. ¡Hala, qué chido! A ver qué pasa. Ahora sí pasaron. A ver, ¿qué pasa si esos se quedan ahí? Ay, no manches. No, no. ¿No que solo salieron a verlos? Salieron de visita. Bueno,
Ok, es suficiente así. Ay, sí. ¡Ay, qué bonito! ¡Qué kawaii se ve! ¡Oh, rayos! ¡Comida! Cuando ya tenga techo ya puedes. Sí. Cielo. No, man. Hijos, man. Ah, pues. ¿Y tú, pelotudo? Pangao. Es para activar. Almacenador. Acelerador de tanque. Tanque de agua. Centro de poder. Nah. No me pega la gana. ¡Au! ¡Au! ¡Me pegan! Si tú me pegas, te pego. ¡No, no! ¡Ah! Ay, no manches. Ahora... ¡Au! No, es que yo todos los puedes agarrar. A ver qué pasa si me quedo hasta el 2. 3. 51. ¿Me quita vida? Espérate. ¿Me empieza a quitar vida? Espérate. Si pasa el 59. Pues si ya estoy 92. 100. Shit. No te bajo nada de vida. Perfecto. Eres inmune a la radiación. Perfecto. Oye, ¿qué pasa si...? Ay, ay, ay. Ese texto Ah, bueno. es radiación. Perfecto. ¡No, no manches, 29! A ver cuánto me falta para desbloquear las cavernas. Pero muy hecho. Sí. La gota... mucho. Más de 500. Sí. Más de 1000. 2000. Sí. ¡Ah, pues! Hoy decía 1000. No sé cómo. Mira, sigue viniéndose aquí mi rancho. ¡Ay, qué kawaii! Te quieren. ¡Sí, me callen! Se enojan que me quieren. Me adoran, pero se enojan cuando no les doy todo. ¡Y estos! Mira nada más. Están viniendo por acá. ¿No ves que te quieren? Sí. Te aman, te aman. Me idolatran. ¿Eh? ¿Qué? Ah, no sé. Una palabra que es de mi mamá. ¡Ah! No, ustedes comerán la comida de los otros. ¡Ay, qué kawaii se ve! A ver, ¿qué pasa si los echo todo aquí?
Ah, pues no pasa nada. Rayos. Si los radioactivos te dan 47, los clots de los radioactivos, ¿cuánto te darán los clots de los No sé. No, me dan menos. 27? Me dan mucho menos. Ay, no sé cuánto, pero me dan menos. De hecho, voy a seguir poniendo slime rosas. No, mentira, solo eran para lanzar. ¡Ya están todos! My plorts. Sería mejor si tú jugaras también. No, sería mejor que se pudieran online con otros jugadores. Online. No. Ay, ¿cómo quieres que ¿Te diviertas? quieres? ¿Te diviertes conmigo que no? Ah, bueno, ya no te divierto. Bueno, ya no jugaré contigo nunca. Ah, pues chido. ¿Quién es la que se la pasa llorando y diciendo a su mami? Es cuando le dicen algo, ¿eh? ¿Quién es? Tú. ¿Quieres que me dice chismosa? Tú. Tú me dices chismosa. Tú eres la que se hace. Tú eres la que es chismosa. ¿Quién es el que me dice chismosa? Ah, no sé. Dime. Tú, Jesús. ¿En serio? No lo sabía. Uy, sí, tú. Sí sabes que es un mendigo sarcasmo, ¿verdad? Obviamente. Pues, ¿qué creías? ¿Que no sé cuándo nos vamos sacando o qué? ¿Ah? No, yo sabía que sabías. Bueno, ahora sí necesito muchos flores. Cuando yo dije... Espérate. Tierra mutante, espero que ayude a que crezcan rápido. Ahora sí te puedo decir. Que Cuando yo dije, no quieres que me divierta, no quieres que vaya a jugar contigo, pero en mi tablet. no puedes jugar conmigo, no existe el online aquí. Bueno, sé que el video es para suscríbanse, compartan y nos vemos en el siguiente video. Y recuerden, hashtag #SlaiMKawaii en comentarios. Adiós, pantallazo.